Jotono dibor kaham. Joto chini Tipra hasteni Tiprasa lukurokno. Ang tini social media o ma phaimani je karon wngkha je tini phungni omo haino 10 tani jora wngkha na je kaisa ano chini student rokno ani WhatsApp o rohorkha. Ang abono omo haino 10 ta 20 digi nukha. Je aro nukha je Kokborok Sahitya Porishod hinwi kaisa organization, borok ni president tei general secretary je Chief Minister, Government of Tripura, je borok bini thani o je Kokborok subject, hai khe ba Kokborok bhasha, obono twinai je Bangla script tei Devanagari script, o je kainwi script abo bai swijaknani wngthun tei abono twinaino Eighth Schedule o include khaithun hwnwi borok omo hai khe koimung bwlai rikha. Bwswk mane Tiprasani hamkraino naio hwnkhe ang mana khaiya, organization khulugwi tongdi, kwbangma khlaidi. Hamkraini bagwi norok NGO khao, motha khao, norok develop ni bagwi norok jotino motha khao hwnkhe je hamkraino naharwi, hamkraino uansugwino norok, norokni uansukmungni lama kahamo thangdi. Norok uram muram je Tiprasani against o phaimani hai. Naidi ang tamoni bagwi norokno kok ma samale, nwng chwng saimano chini kok, chini sinimung. Tini tabuk romdi Roman script bai tabuk chwng porinani maliya. Jara koi kok CBSE pori tongnairok. Taklai bo norok nukha na, baksa exam kabui phonto bara baksa phailaikha. Koyek jona student tongo, ano kogoi kabui phonto sahorkha chwng re-exam da ma riphino hwnwi. Amborok khlai belai khe khaio. Karon tamni bagwi borok question se borok porima muliya, hwnkhe bahai khe exam rwnai ba. To naidi omo hai wngwi tongo hwnkhe borok Bangla bai borok jebaba borok Devanagari sanwi tongo. Omo hai jodi no o Kokborok bhasano rijak hai hwnkhe chini jara je student tong tongnairok borok o je chini Kokborok je boino borok porinani borok badota wngno. Norok swkang abono uansukna nango. Norokno ang chaya hinya, nong je organization no, phiya nongni uansukmung chaya. Norok organization bwswk dophani bagwi samung khaikha, Tiprasani bwswk kaham khlaikha. Ang abo saimanya, but norokni tabuk je o je wng tong jorao hwnkhe norokni totally norokni je uansukmung, norokni initiative namani abo pura hamya. Pura hamya sijak sukha. Norok huijak huijagwi thangwi no sanani muchungo. Ah jaga nukha je President Naresh Chandra Debbarma, General Secretary Padma Kumar Debbarma. Ang saimanya borok ni je organization Tiprasani bagwi bwswk hamkrai khlai tong, je Tiprasani bagwi bwswk kaham uansugwi tong, borok samung khlai tong, abo ang abono saimanya. But je borokni je initiative, borokni je uansukmung, borokni je samung khaima je nugwi nai, ang nije je ani ang uansugo, ani opinion o ang uansugo, borok je borokni organization, hai khe bo je borokni motha, borok Tiprasani hamkraini bagwi nai samung khaiya na hwnwi ang uansugo. Karon tamni himale chwng saimano je Tipra hasteo je kwbangma je student tongmani prai 99.9% je student rokno jara je Kokborok pori tong tongnai, Kokborokno je gwdalwi jara je swi tongnairok, borok jotono Kokborok je bhasano Roman script bai swinani tei porinani jotono sanlai tonglai. Phiya norok nukha na je kwbangma je chwng thangnai bosor rogo bo je student rok, chini student rok, chini organization rok je movement khlai phuru rogo bokhorok phatikha, bujakha, tokjakha, tear gas rijakha rok wngkha. Omo swkhe je chaya nwngya kwrwi chini borok rok.